Betalicious morning salutation to you, correct somebody. Na the grammarian I don show you again o, and I wan say happy new week. Today, make e for no loss, the grammarian go just torchlight two words as usual. Ma just reason the word atrocity and toilet. When you hear the word atrocity, na when somebody trust the city wey e be say e dey stay. Like me, na this Warri wey e be say I dey so. I get atrocity for am o. I trust say this city e go better. Forget all the okamuka wey e be say e dey play. Na when person get trust for the city wey e be say e dey stay, say e go better, na dem dey call atrocity. Then the other one, toilet nko, wetin e come mean? Na when you allow your children dey play with toy, toilet. You allow them, you let them play with toy. Na dem dey call toilet. So no be anywhere wey dem dey poo poo put or wey dem dey use to dey pass out feces and all those whatever. When you allow your child to play with toys, it is called toilet. So na atrocity and toilet be that. But as usual, the grammarian go advise say this thing wey e be say here, make you no